di surah Al-Baqarah ayat 222, Allah suka kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya. Last daripada ayat itu, ya, bukan yang di awal ayat, yang di penghujung ayat itu makanya orang tak nampak ayat ni. Di penghujung yang Al-Maidah, yang ayat awal tu yang diorang tak nampak. Al-Maidah ayat 3. Al-Maidah ayat 3. Ya, ayat 3. Diharamkan bagi kamu, diharamkan bagi kamu darah. Di situ tidak ada kecualinya. Tidak ada darah ayam ke, darah sapi ke, darah lembu ke, tak ada di situ. Itu makanya kaum hawasul hawas ini, kaum as-sufiyah, tidak merubah-rubah apa yang sudah ditetapkan di Al-Quran. Ada kaum awam, ya, ada kaum syariat menghalalkan darah, daging yang berdarah, ya. Nah, kaum itulah bezanya kaum awam dengan kaum hawas, dengan kaum hawasul hawas. Sesungguhnya manusia ini berkaum-kaum. Ada manusia sebenar-benar manusia, ada manusia setengah manusia, ada manusia setan, ada manusia jin, ada manusia setengah binatang, karena tak pandai memilih makanan. Di dalam surah Abasa ayat 24, maka hendaklah manusia itu sentiasa memperhati makanannya. Sesiapa manusia yang tidak memperhati makanannya bukan manusia. Itu kajian untuk kaum hawasul hawas, bukan kaum awam. Jadi sesiapa yang bukan daripada ahli keluarga besar kajian Nur Mutiara Mutmainah ini tidak boleh mengikuti kajian ini. Nanti salah paham. Dalam hukum hakam kajian bab kesucian tidak dibenarkan merubah, ketuk tambah, mengurang-urang, menambah-nambah daripada ayat itu. Ini dalam bab kesucian. Dalam bab awam boleh makan lembu kah, makan binatang kah, hewan ternak kah, itu boleh. Ketahuilah, Nabi bersabda, Nabi berkata, jangan kau jadikan perutmu bagaikan kuburan bangkai binatang, bangkai hewan. Paham tak? Nabi sudah larang jangan makan binatang. Tapi banyak kaum-kaum awam ini mengatakan Nabi makan binatang. Paham? Habis ayat ni macam mana? Hadis ni, adakah Nabi melarang makan binatang, Nabi sendiri makan? Adakah begitu? Nabi itu siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Adakah Nabi melarang kau makan binatang, Nabi sendiri memakannya? Begitukah? Berapa banyak kaum-kaum di luar sana mengatakan memakan kambing itu sunnah Nabi. Habis hadis ni macam mana? Hadis ni bagaimana? Jangan kau jadikan perutmu kuburan bangkai binatang. Apa maksudnya itu? Itulah kepada kaum hawasul hawas, kaum mau berfikir, ya. Tambah lagi di surah Al-Maidah ayat 3. Bangkai itu, tiap-tiap yang mati itu bangkai namanya. Apa saja yang mati bangkai namanya. Itulah bedanya kaum bab kesucian ini dengan kaum syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Itu bedanya. Tak sama. Bukan menyalah-nyalahkan kaum syariat, bukan menghakimi kaum syariat, bukan. Berpulang kaulah. Kalau kau berkata binatang itu boleh kau makan, silakan makan. Ini bukan larangan untuk semua umat, bukan. Ini larangan kepada kaum bab kesucian, kepada kaum hawas. Tidak meletakkan hukum kepada kaum yang lain. Jadi kita ini bukan bertelagah, bukan menyalah-nyalahkan kaum yang lain, bukan memaksakan hukum kepada yang lain, dan bukan menghukum, menghakimi pihak-pihak yang lain.
Sesungguhnya engkau saudaraku. Sesungguhnya kami tidaklah menyesat-nyesatkan kajian-kajian yang lain, dan bukan menyalah-nyalahkan kaum syariat, tarekat, hakikat dan marifat. Apabila kau menyalah-nyalahkan kaum yang lain, maka kaum yang lain akan menyalahkan kau juga. Jadi kalau kau menyesatkan yang lain, kau pun disesatkannya juga. Paham? Faham Tuan Guru. Jadi tidak ada menyalah-nyalahkan di sini. Pulanglah. Ya. Kalau binatang itu boleh dimakan, Nabi sudah melarangnya. Kau taat kepada Nabi tidak? Nabi ini khuswatun hasanah, suri tauladan, contoh yang baik. Mengapa kau mengaku umat Nabi Muhammad, kau tidak ikuti Rasulullah? Kau tidak mengikuti Nabi. Umat siapa kau? Nabi sudah larang, jangan kau jadikan perutmu kuburan bangkai binatang. Paham? Berapa banyak yang berkata Nabi itu makan binatang, sunnah pula lagi makan kambing. Ini hadis ni macam mana? Mau diletak di mana hadis ni? Batal Tuan Guru. Sungguh-sungguh Nabi itu suci kedudukannya. Tak mungkin akan makan binatang yang ada darah di dalamnya. Haram Tuan Guru. Mana yang mengatakan darah binatang tu halal? Mana? Kita tidak mengharamkan binatang. Aku tidak mengharamkan makan ayam, tidak mengharamkan makan lembu. Ada aku cakap begitu? Tidak Tuan Guru, tidak sama sekali. Yang ku sampaikan darah itu haram, walaupun setetes. Tak ada kecualinya. Darah kau sendiri pun kalau kau makan haram. Di dalam hukum kesucian, ketahuilah Allah itu maha suci. Suka kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya, tidak suka kepada yang kotor, makan yang kotor, pikiran yang kotor, hati yang kotor, busuk. Paham kau? Faham Tuan Guru. Kalau Allah tak suka kepada kau, apa saja yang kau buat, apa saja yang kau amalkan, apa saja yang kau baca, batal semua. Karena Tuhan tak suka sama kau. Sembayang pun kau salah, sembayang pun kau batal. Tuhan tak suka. Apa yang kau kerjakan kalau Tuhan tak suka dengan kau? Mengaji, batal. Tuhan tak suka sama kau. Jangan lagi Tuhan, ayah kau saja kalau tak suka sama kau, apapun yang kau buat salah, tak kena semua. Lagi Tuhan tak suka dengan kau. Rezeki dari mana kau dapatkan apabila kau tak suci? Rahmat hidayah dari mana kau dapatkan kalau kau tak suci? Allah maha suci. Rezeki daripada Allah suci. Rahmat dan hidayah Allah suci. Kudrat iradat Allah suci. Kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya. Apabila kau tak suci, maka Allah tak suka kepada kau. Tak ada tempat kau di dunia ini. Siapa yang suka dengan yang kotor? Kau sendiri suka yang kotor tak? Kau suka tak dengan yang kotor? Tak suka Tuan Guru. Baju kau saja kotor, kau tak nak pakai. Nakkah kau pakai baju kau yang kotor tu? Lagi Tuhan maha suci, lagi Allah maha suci. Tidak ada keredaan kepada kamu, tidak ada ilmu satu pun kepada kamu apabila kau tidak dasar suci. Baca Al-Quran pun kau batal apa yang kau baca itu. Karena Al-Quran itu kitab suci. Mesti suci kau baru boleh kau pegang itu. Tidak ada ilmu syariat apabila kau tidak suci. Tidak ada ilmu tarekat apabila kau tidak suci. Tidak ada ilmu hakikat kalau kau tidak suci. Tidak ada kau ilmu makrifat kalau kau tidak suci. Siapa yang mengajarkan kau apabila kau tidak suci? Ilmu dari mana kepada kau? Siapa yang bagi kau ilmu itu? Siapa yang memahamkan kau apabila kau tidak suci? Setan guru kau. Tahu kau setan? Tidak suka dengan yang suci. Guru setan, ustaz setan, ulama setan kalau kau tidak dasar suci. Ulama setan, tahu ulama setan? Wali setan kau kalau kau tak suci. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana jahuqa. Tidaklah apa-apa yang sudah disampaikan, yang ditetapkan di Al-Quran itu maha benar Allah dari apa-apa yang sudah ditetapkan di dalam firman, di dalam kalam Allah itu. Siapa yang mau tantang ini?
Siapa yang tak suka dengan kesucian? Setan. Hanya setan yang tidak pernah mau suci, tidak mau taat kepada Allah, tidak pernah mau mengikut Nabi, tidak mau sujud kepada Adam. Iblis. Berapa banyak ulama-ulama, berapa banyak ustaz-ustaz, berapa banyak guru-guru tidak paham dengan bab kesucian, mengajarkan ilmu tidak didasari dengan ilmu kesucian. Bukan guru kau apabila kau tidak paham ilmu bab kesucian ini. Dari mana kau dapat ilmunya? Ingat, puncanya ilmu itu, dasarnya ilmu itu dari diri Zat Maha Suci. Kudrat iradat Allah itu mesti suci. Rezeki daripada Allah itu mestilah suci. Kau pun awalmu suci, maka hak kau kembali kepada diri Zat Maha Suci. Tidak layak kau hidup, tidak layak kau dibagi rezeki, tidak layak kau mendapatkan rahmat dan hidayah daripada diri Zat Maha Suci apabila diri kau tidak pernah mau kau sucikan. Maka buruklah, jatuhlah hukum kullu nafsin zaikatul maut. Matilah kau, membusuklah kau, ditanam kau, dikubur kau bagaikan binatang, kerana hidupmu dengan kekotoran, hidupmu bergelimang kekotoran, otakmu kotor, hatimu kotor, makanan kau kotor, perut kau kotor, penglihatan pendengaran kau kotor semua, membusuklah kau di tanah sana. Itu makanya mati. Banyak guru-guru sekarang, ustaz-ustaz sekarang diakhiri dengan kematian, bukan kembali kepada diri Zat Maha Suci. Tiadalah innalillah ilaihi rajiun. Kau kena penyakit, kau katakan azal, penyakit yang hantam kau, penyakit yang matikan kau, kau katakan Tuhan. Siapa yang matikan kau? Tuhan kah? Penyakit yang hantam kau, kau katakan ajal. Ilmu apa yang ada sama kau kalau kau mati? Sesiapa yang disuka diri Zat Maha Suci, sesiapa yang diridai Allah, sesiapa yang dikenal Allah, sesiapa yang sentiasa mensucikan dirinya, maka Islamlah dia, tegaklah syahadatnya, barulah sempurna solatnya, sempurna puasanya. Solat apa kau kalau kau tak suci? Puasa mensucikan diri, zakat mensucikan hartamu dan mensucikan dirimu, sebagaimana di surah At-Taubah ayat 103. Haji kembali ke tanah suci. Sesiapa yang tak suci, haji setan. Tahu haji setan? Setan yang panggil kau ke Mekah sana. Siapa yang panggil kau ke Mekah sana? Kalau kau tak suci, dari mana kau dapat uang boleh kau sampai ke tanah suci kalau kau tak suci? Dasar apa kau berangkat ke tanah suci kalau kau tak suci? Dari mana kau dapat uang? Siapa yang kasih kau rezeki? Banyak orang ke tanah suci bukan dipanggil diri Zat Maha Suci, bukan panggilan Baitullah. Itu tempat suci untuk orang yang sentiasa sudah suci. Al-Quran itu kitab suci, tak boleh kau baca kalau kau tak suci. Kau pegang saja tak boleh. Dalam hukum hakam bab kesucian. Di bab awam boleh. Mau makan binatang kau, mau makan darah kau, boleh kan di bab kesucian kan? Boleh tak? Sungguh hukum itu jelas di Al-Quran. Iya. Sebenarnya itu perbezaan kaum hawas dengan kaum awam. Menyalahkan ini? Tidak. Berpulang kau lah. Kemana kembalinya manusia ini? Kemana kembalinya manusia ini? Ke tanah. Ya. Sesiapa yang mengatakan dirinya dari tanah, memang betul masuk ke tanah kau. Kenapa kau mati kau disolatkan? Mengapa kau mati dimandikan? Mengapa? Karena kau tak pernah solat, karena kau tak pernah mandi. Ditunjukkan bahwasanya kau mati disolatkan karena kau tak pernah solat. Solatmu menipu, pendusta kau. Di tengah kau solat, di dalam kau solat, kau masih mengingat yang lain selain Allah. Di dalam solatmu, kau masih memandang selain diri Zat Maha Suci. Di dalam solatmu, kau masih mendengarkan yang bukan Allah. Di dalam solatmu, kau bergerak yang bukan digerakkan Allah. Hayalanmu, pikiranmu, rasamu, perbuatanmu hanya kesyirikan di dalam solat.
Itukah solat? Itukah solat? Bukan, Tuan Guru. Kalau tak kau dengar azan, tak solat kau. Apabila mati anak cucu Adam, terputuslah segala amal ibadahnya, kecuali 3 perkara: ilmu yang bermanfaat, amal jariah, anak yang soleh. Itu yang boleh kau bawa besok. Ada solat di situ? Ada puasa di situ? Tidak, Tuan Guru. Ada haji di situ? Tidak, Tuan Guru. Apabila mati anak cucu Adam, terputuslah segala amal ibadahnya. Apapun tak boleh kau bawa, kecuali 3 perkara. Apalagi solat dusta kau itu, solat penipu. Tahu solat penipu? Tuhan pun kau tipu. Nak nipu kau? Kemana hayalanmu? Kemana pikiran? Kemana perkataan? Berapa banyak orang mengaku solat, tapi rusak solatnya, menipu Tuhan. Sedangkan Tuhan saja berani kau tipu. Kau sudah menipu dirimu sendiri. Seburuk-buruknya manusia itu, seburuk-buruknya insan itu, menipu Tuhan. Berani sangat kau tipu Tuhan. Kau berkata kau sembahyang. Apa yang kau sembah? Mana yang kau sembah? Siapa yang kau sembah? Perutmu kotor, makananmu kotor, pandanganmu maksiat, pendengaranmu maksiat, perkataanmu maksiat. Itu yang kau bawa untuk salat. Itu yang kau hadapkan kepada Allah. Baca elok-elok surah Al-Baqarah itu. Allah suka kepada diri yang sentiasa mensucikan diri. Tidak pernah Allah suka dengan orang yang solat. Apalagi solat penipu, pendusta. Berapa banyak orang solat, hatinya, pikirannya, rasanya tidak duduk pada dirinya. Maka kesyirikan demi kesyirikan, pagi, siang, petang, sehingga ke malam, yang ada kesyirikan demi kesyirikan. Sebelum sempurna solat, sempurna wudhu. Sebelum sempurna wudhu, sempurna syahadat. Sebelum sempurna syahadat, sempurna kau Islam. Sebelum kau sempurna Islam, sempurna kau ihsan. Sebelum kau sempurna ihsan, sempurna keyakinanmu. Sebelum sempurna keyakinanmu, sempurna tauhidmu. Sebelum sempurna tauhidmu, sempurna ma'rifatmu. Tidak ada solatmu apabila tidak ma'rifat kepada Allah. La solat bila ma'rifat Allah. Batal solatmu apabila kau tidak mengenal diri Tuhanmu. Jadi tidak dikasih tahu diri sebenar. Tidak dikasih tahu, tidak diajar. Oh 5 bulan. Nah, terus nanti di sini mau belajar berapa bulan? Insyaallah mudah-mudahan. Ingat itu. Bahasa seterusnya itu tidak pernah tamat itu. Seterusnya. Kita bilang tadi seterusnya tuh tidak pernah tamat itu. Seterusnya sampai kiamat itu. Seterusnya. Iya. Apa arti seterusnya itu? Tidak ada destinasinya. Seterusnya. Apa arti terus itu? Tidak ada berhentinya. Makanya saya kasih kita itu pengertian. Mau seterusnya atau sampai selesai? Sampai selesai. Itu baru ada tamatnya. Saya mau belajar seterusnya. Aku tidak mampu aku itu. 2 itu. Kalau tidak kau yang mati, aku yang mati. Seterusnya. Iya. Tidak ada hubungannya. Ini jangan nanti tersalah paham. Karena apa yang kita sampaikan, apa yang kita perkatakan itu jalan terus, bermana tidak boleh berhenti.
Makan terus, nggak boleh berhenti makan. Tidur terus, mati itu. Masih mau terus kan? Ini saya kasih tahu gitu, nggak mampu aku mengajarkan gitu terus. Nggak habis-habis. Itu namanya belajar mati-matian, bukan belajar matematika. Siapa di sini mau belajar terus? Tunjuk tanganmu. Siapa? Saya juga tidak mau mengajar kita terus. Tidak berhenti-berhenti. Dari siang malam belajar terus. Tidak tahu makan, tidak tahu mandi, tidak tahu. Wah, bahaya itu. Karena apa? Ada namanya ikrar, ya. Ada namanya perjanjian antara guru dengan murid. Karena murid dan guru ini tidak pernah putus. Murid tidak boleh memutuskan hubungan kepada guru, tapi guru boleh memutuskan hubungan kepada murid. Karena pertanggungjawabannya sampai di hadapan Allah besok. Tidak akan pernah putus. Kalau ayah ibu putus sampai balik, guru tidak bisa. Hubungan guru dengan murid tidak pernah putus apabila tidak diputus. Kalau ayah dengan anak itu putus. Anak yang sudah balik bukan lagi hak daripada seorang ayah. Tapi murid nggak bisa. Murid salah, guru bertanggung jawab. Guru salah, murid tak kena. Guru sesat, murid tak akan mau sesat. Murid sesat, guru sesat. Murid ke neraka, guru ikut sekali. Guru ke neraka, murid tidak mau. Guru ke surga, murid harus ikut. Enak kali kan? Guru sesat, tidak mau dia itu. Guru ke neraka, tidak mau dia ikut. Tapi guru ke surga, dia duluan. Murid sesat, guru sesat. Murid bodoh, guru bodoh. Murid ke neraka, guru ikut sekali. Tapi guru ke neraka, murid tidak ikut. Ada dulu dibagi tahu begitu? Waktu belajar? Ada? Nah, kenapa gurunya pergi duluan? Kenapa gurunya meninggal? Oh, mana bisa. Berarti kita tidak ada perjanjian. Guru aku nggak tinggalkan aku sampai sekarang. Guru murid nggak pernah berpisah. Sampai hari ini, sampai detik ini. Yang guru itu, ya guru. Yang kita lihat ini bukan guru ini. Guru dulu, sekarang, yang akan datang. Itu juga. Jadi yang kita lihat ini bukan guru. Jangan salah. Yang kita lihat ini sama. Kita sama. Itu makanya sebelum menjadi murid, belajar dulu bagaimana menjadi murid. Tidak bisa langsung diterima jadi murid. Seseorang yang mau jadi murid, harus belajar dulu bagaimana menjadi murid. Begitu. Begitu juga mau jadi guru, belajar dulu bagaimana jadi guru. Seorang yang tidak pernah menjadi murid, tidak akan boleh menjadi guru. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi subhanallah. Bismillahi alhamdulillah. Bismillahi la ilaha illallah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Assalamu alayka ya rabbul izzati wa muhammadur rabbul alamin wa nabi rahmatan lil alamin Adam amirul mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wal malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد
Ya salam salimna bihaqqi Muhammad, birahmati Muhammad, bihidayahi Muhammad, bisyafaati Muhammad ala ummatan wahidah, ummatan la ilaha kalimatillah, ummatan as-sufiyah, ummatan hawasul hawas, ummatan al-mutmainnah, ila ummatan ma'rifatullah. Minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammad Rasulullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Karimullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Waliyullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Ahlullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Habibullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Saifullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Zahirullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Batinullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Sirullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Haqqullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Syariatullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Tarikatullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Hakikatullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Ma'rifatullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Kalamullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Syahadatullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Raibullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun Inna Lillah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammad ilaihi raji'un. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun asma'ullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun af'alullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun sifatullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammadun zatullah, zatul mukhli, zatul haq, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya sahabat Rasulullah wa qarabat Rasulullah kulluhum ajma'in. Assalamu alayka ya ruh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Assalamu alayka ya ruh Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu an. Assalamu alayka ya ruh Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu an. Assalamu alayka ya ruh Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhah. Assalamu alayka ya malaikatul muqarrabun kulluhum ajma'in. Assalamu alayka ya Sayyidina Jibril khalifatul ilmi malaikatullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Mikail khalifatul rizqi malaikatullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Israfil khalifatul mabru malaikatullah. Assalamu alayka ya Sayyidina Israil khalifatul maut malaikatullah. Assalamu alayka ya waliyullah kulluhum ajma'in. Assalamu alayka ya ahlullah kulluhum ajma'in. Assalamu alayka ya ustazi. Assalamu alayka ya rahmat minallah Muhammad aminallah. Assalamu alayka ya Syekh Yusuf Al-Makassari. Assalamu alayka ya Syekh Muhammad At-Tahir. Assalamu alayka ya Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya sanad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila sanad Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sanad Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhah. Assalamu alayka ya ruhabaina wa ummina minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu bis-silmi kaffah. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillahillazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Inni
sanatu Sayyidina Ali ibni Abi Talib karamullah wajhah. Ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah al-Ghalib Ali ibni Abi Talib karamullah wajhah. Nadi Ali Fatimah binti Asad kullu hammin wa ghammin sayan jalim min nurbuat. Wa yazirkum quwat illa quwatikum wa la tatawallaw muzrimin. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana jahuqa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh ahli keluarga besar kajian Nur Mutiara Mutmainnah dan kepada seluruh keluarga besar kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah dimanapun kau berada, baik yang berada di Indonesia, di Malaysia, di negeri Singapura, Brunei Darussalam, dan di negeri Thailand, dan tak lupa engkau yang bermukim di Saudi Arabia dan juga di Australia, dan kepada seluruh ahli-ahli kajian Nur Mutiara Mutmainnah di mana saja, kepada seluruh keluarga besar ahli kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah. Ketahuilah wahai engkau yang mengaku murid kepadaku, ketahuilah wahai engkau yang berguru kepadaku, Ahmad minallah, Muhammad aminallah. Ketahuilah sungguh-sungguh diri Zat Maha Suci suka kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya. Maka daripada itu, dalam bahtera Nur Mutiara Mutmainnah dan di dalam istana Nur Mutiara Mutmainnah dan Nur Mutiara Ma'rifatullah, kepada engkau pengetua, kepada engkau yang menerima amanah, kepada engkau yang sudah dititah-tatahkan risalah rahasia ilmu bab kesucian, engkaulah pemangku waris penerus risalah ilmu bab kesucian. Wahai engkau yang berasma Abdul Raja minallah aminallah akhirat, bagaikan bahtera engkaulah nakhodanya, bagaikan istana engkaulah rajanya. Sesiapa saja yang di dalam bahtera, jangan ada satu pun yang tertinggal, jangan ada satu pun ahli yang binasa. Satu dapat, semua dapat. Satu sampai, semua sampai. Wahai Abdul Raja dan Silahuddin minallah aminallah akhirat sebagai pengetua Nur Mutiara Ma'rifatullah Indonesia, engkaulah yang bertanggungjawab bahtera sampai ke destinasi. Bawalah bahtera sampai ke matlamat tujuan innalillah ilaihi raji'un. Jangan ada satu pun yang binasa, jangan ada satu pun yang terjatuh. Peganglah elok-elok, bawalah elok-elok, hormati yang lebih tua, sayangi yang lebih muda. Satu sampai ke destinasi, maka sampailah seluruh umat Nur Mutiara Mutmainnah. Apabila kau tersesat, aku sentiasa membimbingmu. Apabila kau terlupa, aku sentiasa mengingatkanmu. Apabila kau sakit, aku sentiasa mengobati menyihatkanmu. Apabila kau susah, aku sentiasa membahagiakanmu. Apabila kau terjatuh, aku sentiasa mengangkatmu ke permukaan. Maka daripada itu, engkau sudah menerima, engkau sudah ditauliahkan, engkau yang sudah diiktirafkan rahasia ilmu bab kesucian ini. Maka daripada itu, sampaikanlah olehmu, ajarkanlah olehmu, ya, kepada seluruh ahli yang bernaung di bawah panji-panji Nur Mutiara Mutmainnah. Taatlah engkau kepada pengetua, dengarlah apa yang disampaikannya, jangan kau lihat diri yang menyampaikannya. Ikutilah apa yang disampaikannya, kalau itu yang baik, buanglah apa yang tidak baik. Ambillah yang jernih, buanglah yang buruk. Janganlah kau keluar daripada apa yang sudah ditetapkan sunnatullah wa sunnah Rasulullah.
Janganlah kau keluar daripada norma-norma Al-Quran. Janganlah kau keluar daripada hukum hakam yang sudah ditetapkan Al-Quran dan apa-apa yang disampaikan Nabi kita Muhammad Rasulullah sebagai uswatun hasanah, sebagai contoh suri tauladan. Maka jadikanlah dirimu sebagai contoh. Jadikanlah dirimu sebagai contoh kepada umat Nur Mutiara Mutmainnah dan kepada seluruh ahli Nur Mutiara Ma'rifatullah. Maka daripada itu, hari ini sudah ku titah-tatahkan kepada engkau, sudah ku beri tauliah kepada engkau, sudah ku iktiraf diri engkau sebagai pengetua pembawa risalah rahasia ilmu bab kesucian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dikatakan solat tahajud itu, dikatakan solat hajat itu di 2/3 malam. Ketahuilah rahmat dan hidayah Allah itu, ya, rahmat dan hidayah Allah itu sentiasa datangnya di 2/3 malam, di waktu di antara 2/3 malam. Disitulah rahmat Allah itu sentiasa ada. Awam, ketika kaum awam dalam ketiduran, maka bangunlah engkau. Sungguh-sungguh rahmat dan hidayah Allah itu datangnya, sampainya di 2/3 malam, ketika diri kau sudah sentiasa, sudah suci lagi, sudah disaksikan. Kita mau minta, kita mau bermohon kepada diri Zat Maha Suci, Allah Maha Suci, maka hendaklah sucikanlah diri kamu, sucikanlah hati kamu, sucikan pemikiran kamu, sucikan pandangan pendengaran kamu. Tidak akan dapat rahmat dan hidayah petunjuk daripada Allah yang Maha Suci apabila kita tidak suci. Tidak akan pernah kita mendapat pengetahuan, tidak akan pernah sampai ilmu Allah kepada kita apabila kita tidak suci. Tidak akan ada itu. Banyak orang mengamalkan solat tahajud, solat hajat, tapi tidak memperdulikan kesucian dirinya. Lalu siapa yang datang di 2/3 malam itu? Ilmu apa yang sampai kepada kita? Kalau kita ni kotor, yang datang ilmu yang kotor jugalah. Rezeki pun dari yang kotor juga. Itu banyak, makanya orang-orang yang solat hajat itu yang dapat bukan rahmat dan hidayah. Bagaimana kita memohon kepada Allah Maha Suci yang kita ini tak pernah memperhatikan diri kita, tak pernah mensucikan diri kita? Lalu siapa yang bagi rahmat dan hidayah itu? Ilmu itu siapa yang bagi? Salah kaprah kan? Oh, aku ni nak minta kepada Allah, aku ni berhajat kepada Allah, aku ni bermohon kepada Allah. Kau ngerti tak Allah itu Maha Suci? Faham tak Allah itu Maha Suci? Bolehkah Allah diri Zat Maha Suci itu? Atau maukah Allah kepada diri yang tak pernah suci? Sebagaimana di surah Al-Baqarah ayat 222. Memohon, meminta kepada Allah diri Zat yang Maha Suci, mesti sucilah kita ini. Siapa yang bagi kita ini? Hidup dan kehidupan ini, rezeki ini, dari mana datangnya? Bolehkah yang bersih, yang suci itu datang kepada yang kotor? Mulut kita ini yang maksiat, pandangan kita ini maksiat, pendengaran kita ini maksiat. Siapa yang nak bagi? Allah yang mana yang rida kepada diri yang tak mau suci itu? Allah yang mana? Allah yang mana yang mengabulkan doa orang-orang yang tidak pernah mau suci itu? Allah yang mana? Tahajud, hajat, tak dikabulkan, tak dapat. Kalaupun dapat itu setan yang kasih kau, bukan Allah. Allah Maha Suci.
Kalau kau sudah sentiasa suci, tak payah kau minta pun dibagi. Karena Allah suka kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya. Itulah doa kaum hawasul hawas. Kaum hawasul hawas, kaum as-sufiyah ini tak pernah meminta, tak pernah memohon sebagaimana ayah dengan anak. Pernahkah seorang anak itu memohon kepada ayahnya untuk dikasih makan? Pernah tak? Tak pernah pun si anak ini meminta. Tapi ayah sudah tahu apa keperluan si anak. Lagi Tuhan maha mengetahui, maha kasih, maha sayang. Adakah orang yang disayang itu tak dikasih? Tak minta pun Allah mencukupkannya. Tak payah kita, aku minta ini ya Allah, aku mau ini, aku mau usaha ini. Tak tahukah Allah apa yang kita mau? Allah diri zat maha suci, maha mengetahui yang kau rahasiakan, yang kau zahirkan, yang kau sembunyikan. Allah mengetahui. Itu makanya kaum as-sufiyah ini tak pernah dia meminta. Karena apa-apa yang dia mau, Allah maha mengetahui. Sentiasalah kau mensucikan dirimu, maka kau disuka Allah. Sesiapa yang disuka Allah, dikasihi Allah, disayang Allah. Sesiapa yang tidak suci, tidak disuka Allah, tidak pernah diridai. Itu makanya hidupnya bercelaru, hidupnya susah, banyak pun duitnya susah dia. Karena diri Allah itu tidak suka kepadanya. Banyak uangnya tapi susah, banyak uangnya menderita, banyak uangnya banyak penyakitnya, banyak uangnya banyak utangnya. Dekat sangat ke neraka itu. Karena tidak diredai. Apapun yang kau usahakan tidak dalam keredaan Allah, tidak dalam kasih sayang Allah. Bagaimana mau sembahyang? Jadi salat hajat itu kepada siapa? Hajat tahajud kemana perginya? Kalau kau tak suci. Sebagaimana tadi yang dijelaskan di awal. Siapa yang kau sembah kalau kau tak suci? Menyembah setan. Hanya yang kotor dekat dengan yang kotor. Hanya yang kotor mengijabah yang kotor. Allah maha suci. Allah maha suci. Tidak ada apa-apa kepada engkau yang kau tidak pernah mau suci. Tidak ada keredaan, tidak ada kasih sayang kepada engkau yang kau tidak pernah mau mensucikan dirimu, lagi menyaksikan diri batinnya sehingga disaksikan oleh diri rahasia, yang diri rahasia beserta diri Muhammad esa kepada diri zat maha suci. Lalu siapa yang membagi kau hidup? Siapa yang membukakan rezekimu? Siapa yang menggerakkan kau? Siapa yang memperkatakan kau? Siapa yang memperlihatkan kau? Siapa yang memperdengarkan kau? Apabila kau tidak pernah mensucikan dirimu, maka setan iblislah yang bersemayam di dirimu. Maka setan iblislah yang bersemayam di pikiranmu, di pikiran hatimu, di rasamu, di pandanganmu. Maka wujudmu bukanlah wujud sebenar-benar manusia. Kau wujud setan yang nyata, iblis yang nyata. Kau setan bertubuhkan manusia. Kau iblis bermuka manusia. Kau setan berbentuk manusia. Kau bukan sebenar-benar manusia. Apabila kau tidak pernah mau mensucikan dirimu,